shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni, February shata 12 ya, laban hpang mali ya shani re, Jinghpaw shata maga ta, rumhpang 11 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas hpau re la-awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 30 hta na rai nga ai. Madu Yesu gaw dai num hpe, Madu kasha ni shawng hkru kat mu ga, kaning rai nme law, kasha ni a sha hpa la nna gwi ni hpe jaw kau na gaw n sawt ai, ngu wu ai. Dai num jan mung htan let, Madu e, sha ku npu na gwi ni pyi, ma ni a shat ngam adaw ahkyep ni hpe hta sha lu ma ai, ngu wu ai. Shaloi Yesu dai num hpe, Nang ndai zawn nga ai majaw, wa nu, nat gaw na a shayi sha kaw na pru mat wa sai, ngu bai tsun wu ai. Dai num nta de du wa yang, kasha gaw yup ku ntsa e kaleng taw nga ai hte, nat mung shi kaw na pru mat sai hpe mu wu ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, nat kap ai num kasha ma a kanu a kamsham ai myit hpe na la lu ai re, kanu a makam masham kaba ai lam mu lu nga ai, myu n bung ai, shinggyim uhpung uhpawng kawn pat shingdang da ai lam ni nga ai rai tim, kasha a matu n hkrit n kaya ai sha hpyi jahtau ai a majaw, kasha mai tsai ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Ndai kanu zawn anhte a prat hta mung byin chye ai ga ai. Ndai kanu, dai zawn re ai pat shingdang ai lam ni yawng hpe tawt lai ngut ai hpang, Yesu hte ni htep let, shi a kasha mai tsai wa ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Anhte kyu hpyi ai ten hta, anhte a myit hpe pat shingdang ya ai lam amyu myu anhte hkrum sha chye ga ai. Dai lam ni hpe tawt lai lu hkra shakut let, Madu Yesu hte ni htep hkra shakut let tinang hta ra nga ai chyeju hpe hpyi chye na ahkyak nga ai. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, Zaubung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nna, ya aten, Manwing Lawk langai, Hkanan mare nnan kaw nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin san ai ga san hpe htai ya na nngai. Catholic nawku hpung hta shamying ai lam lahkawng, Catholic ngu ai hte RC ngu nna shamying ai hpe mu lu ai. Catholic ngu shamying ai gaw, mungkan ting hte seng ai nawku hpung re nga nna tsun ai hpe gaw chye sa rai yang, RC ngu ai lachyum gaw hpa rai, hpa lachyum rai kun? Catholic ngu shamying ai amying shingteng gaw Greek ga kaw na re, Katolika ngu ai kaw na re i, de a lachyum gaw, ninggawn ta wa hte seng ai, yawng mayawng hte seng ai, ngu ai lachyum pru ai, dai kaw na la re. Dai hpe Antiok kaw na san pra e Ignatius Madu a shaning 107 ning daram hta, shawng lang hpang ai re. Mi npawt kaw na gaw n re. AD 107 daram kaw na lang hpang ai. San Ignatius gaw Antiok mare a sara daw kaba mung re, bai nawku hpung ting a matu gaw, kasa Petru si mat ai hpang, kasa Petru a tingnyang hta matut ai, hkringhtawng dagraw ai lahkawng ngu na sara byin rai nga ai, dai majaw tara shang ai i, Catholic ngu ai hpe lang hpang ai. RCM, ya, nang gaw e, Monica tsun ai gaw RC nga, nang gaw wa jaw gaw RCM ngu nna bang dat ya yaw, dai shaloi she hkum tsup na re. Shi a galu ai amying shingteng gaw Roman Catholic Church ngu nna shamying ai. Madu a shaning 1600 daram hta Protestant hpung ni nawku hpung kaw nna garan pru mat wa ai aten, shanhte a hpung ni hpe, Protestant hpung ni hpe kanu nawku hpung hte e shai ai lam hpe madun na matu bai, htaw Roma kaw nga ai sara byin hpe madat mara, sara byin hpe sadi dung ai ni re ngu ai hpe matsun mayu ai majaw, sha-ang mayu majaw, Roma Catholic nawku hpung ngu nna shamying hpang wa ai rai ma ai da. Ndai mying gaw makam masham a majaw byin pru wa ai ngu ai hta, makam masham e dai aten na mung masa a majaw, hkawhkam hkawseng ni, sara byin ni, sara daw ni, i dai aten 1600 nga jang gaw, sara byin hte hkawhkam ngu ai ni gaw nang i ngai i ngu ai rai nga ai. Dai majaw, shingkang shingwang ahkaw ahkang mana maka lu ai, mungdan madu ai aten ni rai nga ai. Dai rai majaw, ndai makam masham a majaw, bai nna madung gaw mung masa lam a majaw pru wa ai, shamying hkat ai amying ni rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai. Ndai hpe Roman Catholic, Roma Catholic nawku hpung ngu nna shawng shamying wa ai gaw, Anglican, htaw England kaw na Anglican nawku hpung rai nga ai. Anglican hku nna anhte hpe Roma Catholic ngu nna shaga wa ai, shamying wa ai. Hpa majaw nga, anhte labau hpe bai sagawn yu ai shaloi gaw, dai aten na England hkawhkam, matsat ngu na Henry hkawhkam, shi gaw num kaji la mayu ai, wa sara byin hku nna dai num la na ahkaw ahkang n jaw jang, shi grai pawt ai majaw, nye mungdan kaw sara byin mung ngai re, hkawhkam mung ngai re, ngu nna shi mungdan kaw nga ai Hkristan ni hpe, Catholic ni hpe yawng shi npu kaw nga ra ai nawku hpung hpe mung Anglican ngu nna shamying kau ai. Zingri zingrat, dudaw saihkaw, mana maka hte lai di wa ai rai nga ai. Dai majaw, Anglican nawku hpung kaw nna kanu nawku hpung hpe Roma Catholic hpung ngu nna shamying hpang ai kaw na rai nga ai, ngu ai hpe htai ya dat ai yaw. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Shiga madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw e shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw pang wa ginra, Hulu Shan Bum kaw du taw nga ai Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan e Karai Kasang wa a chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA shiga madat hkam la, hpaji la nga ai ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja rai nna, seng ang ai amu magam bungli ni yawng, galaw awng dang lu na matu, myit dum akyu hpyi nga ai hte, anhte shinggyim masha ni wa, shaning ni gade galai mat wa timung, myit jasat ni gaw n galai shai la, dai majaw shading sharai la ga, manaw manang wa hpe mung mara raw ya nna tsun shaga ai lam ni mung galaw ga, ngu shadum hpaji jaw dat lu nngai. Ngai hkum nnan, shaning galai nna mara raw hkyem sa ya nna, shanhte gade shut shai da timung, mara raw let sa shaga timung, n shaga ya ai manaw manang ni mu ga ai majaw, nkau mi mung dai zawn byin yang gaw, shading sharai nna manaw manang wa hpe atsawm hku hkau shaga ga ngu nna mung, ngai a ningmu hpe shana shadum dat lu nngai, nga nna tsun dan nga ai. Matut nna lai wa sai ten, Dingsing Jau Aseng, Lauhtau Hka Pra Lawk lahkawng daw kaw nga lai wa nna, ya ten, Mandalay, Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa, Myit Dung Seng Bu gaw shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. 2026 ning, January shata praw 3 ya shani, Mandalay Sara Daw Ginwang, Myu kata kaw nga ai, Jau Ginwang sanit kaw na, Women Commission, amyu shayi hpung ni a Christmas hte shaning nnan poi hpe galaw la lu sai. Dai shani du sa ai, Jau Ginwang shagu na, amyu shayi ni a shangwi shapyaw ai, kahkrang hte ginsup shingjawng lamang, kumhpa galai hkat ai lamang hte, shani ka-ang malu masha manghkrum jawm sha lu saga ai re. Ndai amyu shayi hpung gaw, Catholic nawku hpung kaw tara shang hpaw ninghtan tawn da sai uhpung rai nga sai re. Amyu shayi ni yawng, shang lawm lu hkra shakut ga ngu, saw shaga dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de ai Kutkai Jau Aseng, Hpuphyek buga hta nga lai wa nna, ya yang, Kutkai kaw bai, htawt sit shanu nga let, kambam magam bungli a majaw Miwa mung, wun tsau hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, anhte amyu sha lawt lam hpe woi awn nga ai ningbaw kaba ni hte du gyi salang hpyen ma kaji kaba ni yawng shingdung mai hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galoi mung myit dum akyu hpyi shakram dat lu ai. Bai nna, hpyen du, mung du, sut du ni yawng mung, Karai Wa a mungga ni hpe madat mara hkan sa chye nna, kaji kadun matsan lu su n ginhka ai sha, matsan mayan hkrum sha nga ai ni yawng hpe, amyu sha tsawra myit kaba hte rap ra ai tara hpe jum tek lang let e, jaw kaja ai hku woi awn sa lu u ga, hpaw awn kaja ni law jat wa u ga ngu, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam hte, mung shawa ni yawng a kamhpa tsawra ging ai amyu rawt malan hpung yawng hpe e katsi kaja madun lu ai, wuhpu wuhpawng yawng a tsawra hkungga ging ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring kaja ni, lani hte lani law jat wa u ga matu, Karai Kasang Wa kaw galoi mung akyu hpyi ya nga ai lam myit dum shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shingni jung grup ni hku na shangwi shapyaw da ai, Hkum Kau Da ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shadu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu a chyeju hpe chyeju dum ai. Yak hkak ai lam amyu myu tawt lai nna, kanbau magam bungli hpe shakut hkawm sa nga ai salang, Mungle Htun Lui, ngwipyaw hkam kaja let, ja kat ai nsi naisi ni hpe shu la dan la lu u ga, myit ngwi simsa ai hte ba hkoi hkap madat lu u ga matu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang San Joseph kyem hta nga lai wa nna ya, Jeyang lawk masum hta nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, ya ten Waimaw Maina Saint Joseph kyem hta nga nga ai chyinghkai nu jan Maraw Bawk San hte kanau ni, Moi Bawk Lazing Lu jan, ya ten dinghku a matu ja gumhpraw tam nga ai tsawra ai ningrum ningtau wa salang Lashi Yaw San hte manang ni yawng hkra hkap madat lu u ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang Jau Ginwang Loi Win Hai kyem hta shanu nga ai jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. 2025 ning November shata 6 ya shani, myu hte mungdan a matu asak ap nawng lai mat wa sai, Saba Kawn Brang Lawt a wenyi ngwipyaw ai sumsing ja mungdan hta ban sa ningai nga lu u ga, hte e, yawn hkyen hkrum nga ai nta masha ni hte jinghku jingyu ni yawng myit n-gun awai hkap madat la lu u ga ngu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mose Jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, ya ten Mose kaw amu bungli galaw nga ai kanau Ying Htang galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang ai lam ni yawng, Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang la lu u ga, matu hte, kanu kawa makyin jinghku ni yawng hpe mung hkungga lara chye ai, myit su myit kawp ai kanau langai byin tai wa u ga, matu, ngai kana shawng du nga ai shara kaw nna ja ja kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa Jau aseng Hkasan shara ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna ya Dingsing Jau aseng Lana shara ninghtawng Bumsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari ai magam gun lit hkam wa jau hte, nu mama, sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a magam bungli lam ni hta prat tup ap nawng daw jau nga sa lu u ga matu hte, Catholic nawku hpung grau grau na rawt jat galu kaba wa lu na matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkum Kau Da ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.